baba Mukhito bwana SG Ayankhula mutizosera vice president kule mwana bwana SG. Chala mwamba huko. DPP oye! DPP oye! Zomba Chinamwari oye! A first lady atu oye! A VP atu oye! Mwa ulemu mundirole ndipereke ulemu wonse kwa a first lady, a former first lady atu Gertrude Mutarika amene tinapo mpano. Ndipereke ulemu kwa a vice president achigawo chino chakumawa bambo Msaka SC. Mundirole ndipereke ulemu kwa Mai Navicha, national director wa Mai. Ndipereke ulemu kwa a regional governor bambo Chikwanje ndi timu yawo yonse. Komanso ma members onse a National Governing Council, komanso regional committee, afumu adera lino amene atipasa malowa ndi mafumu onse amene ali kuno. Mau amene ndili nawo ndi ochepa. Koyamba ndithokoze kwambiri a former first lady chifukwa chotionesera chikondi chawo. Atamva kuti pano pali msonkhano anachiona choyenerera kuti apatuke azakhale nawo maiti kuti dzikomo. Chachiwiri ndithokoze kwambiri kwa a vice president achigawo chino chakumawa bambo Msaka ndi timu yanu yonse amene munachiona choyenerera kuti itana enafe kuti tibwere tizakhale nanu tikuti dzikomo kwambiri. Ine mundune ndikuchokera ku secretariat ya Chipani ndipo dzanali lachisanu tandira ripoti yotiuza masankho mmene azayendere mchaka cha mawa. Ripoti imeneyi ngakhale sinamalize sinapereke kwa president kwa tingokunong'oneza ni pang'ono. Anthu mdziko muno achigawo chakumpoto, chigawo chapakati, kulilongwe, kukasiya, kumalembo kwa achakwera, komanso kumvera kwa kamwendo, kuphatikizako anzathu achigawo chakummawa agwirizana kuti 2025 akufuna kuzavotera Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP kuti chilowe mboma. Ripoti tinafunsanso kuti ndi chifukwa chani mukufuna professor chaka cha mawa. Iwo akuyankha kunena kuti akufuna professor chaka cha mawa chifukwa chonena kuti dziko lino likufuna visionary leader, munthu wa masomphenya omadziwa kuti anthu anga sangathe kugwira fetereza pa 95,000 kwacha. Akufuna mtsogoleri oti atha kumadziwa kuti ma basic needs mitengo yake yakwera tiyenera kuti ikhale yotsika. Akufuna mtsogoleri amene azidziwa kuti mvula ili pafupi fetereza aso akhale pachani kodi, koma fetereza aso akhale otani wochipa. Malawi sikufuna anthu omakavina munsewayi. Malawi sakufuna anthu omakachita mapushapu munsewayi. Akufuna mtsogoleri wozindikira, woyenda, waluntha. Ndiye zonsezi abale anga kuno kuChinamwari kuti zitheke. Ndipo funika kuti kalembera amene akubwerayi tituluke mwa unyinji tikalembese. Chifukwa tikapanda kulembesa ndiye kuti pazakhala povuta kuti chipani cha DPP komanso Professor Arthur Peter Mutharika alowenso muchani kodi. Ndiye ndikupempheni tonse akatikalembera wayamba kuno kuzomba tituluke mwa unyinji tikalembese kuti izi nyasi izi tithane nazo. Nthawi yatha ndiwati mawu amene ndinawo ndokhawo. Ndikupempheni nonse mwa ulemu kuti tiwadzutse bambo vice president akuno bambo Msaka SC kuti atiyankhule. Zikomo kwambiri. Nthawi yatha iti titseke msonkhano sichoncho nanga. Makosana onse ayankhula waja ndinapempha kuti inu mukayankhule nkhani yakuti, nkhani yakuti, nkhani yakuti. Zonse tamva tweti. Alipanga votere chakwera apa. Voti ndi adadi eti. Voti ndi chimanga eti. Amene akavotere adadi akweze chala mwamba. Chala mwamba. Chala mwamba. DPP oye. Mayankho amafuto onse amene tikupanga nawo pakali pano. Mayankho ake ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Tamva natweti.
kukavota mwanzeru zichazonena kuti tiyesere enawa taona mavuto sichoncho nanga tizayeseranso ngati amene tikuziwa kuti amayendesa bwino dziko ndi ndani? Ndi ndani? Ineyo ndangofuna kuti lero ndikusiyireni chithunzithunzi chimodzi. Mwamva eti? Kale anthu amavala china chake pa mkono chofanana ndi wochi. Mwamva eti? Koma sinali wochi, koma chofanana ndi wochi. Amayika pa mkono pa ndikumayenda. Kuwafunsa kuti nthawi ili bwanji sichimayenda atwete chosagwira ntchito sichoncho nanga. Boma limene tili nalo panoli lili ngati chimene chija. Mandimva eti tinkazi chicha zina lake sampulo wochi. Mwamva twete? Boma ili ndi chani? Sampulo wochi. Boma ili ndi chani? Yosagwira ntchito. Chimanga kuti adyese anthu akudyesani, mankhwala akupezeka, misewu akukonza. Chimene akupanga ndi chani? Palibe kupatula kuba basi sichoncho nanga. Chinthu chimene chilibe ntchito, chopanda ntchito, chosagwira ntchito, chosathandiza ngati boma ili lachakwera ndi sampulo wochi. Tamvana tweti? Mukamapita lero aliyense aziwe kuti kuyambira pano boma lachakwera, boma la MCP tonse alliance kolinso tonse ilipo ngati yatha tweti? Atha wako tweti? Anthu akuthamangira kwa ndani? Profesa Arthur Peter Mutharika. Chinthu chopanda ntchito, chopanda ntchito choti olo chigwiriza ntchito ya mtundu wanji sichikuthandizani zina lake ndi chani? Boma lako yachakwera ndi chani? Ine ndikupempheni nonse amene mwabwera pano kuti support yanu kwa Profesa Arthur Peter Mutharika muzayionese pa tsiku la masankho. Tamvana tweti? Mukawawire ndikuvota Profesa Arthur Peter Mutharika. Mukavotere chimanga pena paliponse mukavotere chani? Mukavotere chani? Koma kuti tikavote 2025 kufunika kuti 2024 tipange chani? Tikalembese tweti? Tikalembese mwaunyinji. Tikalembese mwaunyinji kuti tikavotere Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndi Profesa Arthur Peter Mutharika mavuto onsewa atha sichoncho nanga. Alipo amene akuyifuna sampulo wochi pano? Alipo amene akuyifuna sampulo wochi pano? DPP woye! Profesa Arthur Peter Mutharika woye! Profesa Gertrude Mutharika woye! Ife tonse woye! Chauta kudaliseni zikomo kwambiri muyende bwino.